Bonjour et bienvenue à tous pour ce tuto qui a pour but de créer un prompteur pour réaliser des karaokés ou bien amuser la galerie. En abrégé. Aujourd'hui, je vais vous présenter ma méthode, car il en existe plusieurs, surtout une là qui utilise une fonction de teinte où j'ai absolument rien compris, pour faire un karaoké sur Adobe Premiere Pro 2015. Oui, c'est une vieille version. Il se peut que la capture d'écran lag légèrement, c'est parce que je filme mon écran en résolution 1920 x 1080 pour un travail plus confortable, ce qui n'est pas une habitude car mes autres vidéos sont tournées sur une résolution 1280 x 720 afin d'avoir une meilleure fluidité. Oui, j'ai un vieux PC. Commençons. Pour mettre en place un karaoké, nous allons utiliser une vidéo où on entend un air musical avec des paroles distinctes et bien sûr libres de droit. Ouais. Heureusement que j'ai ça en stock, nous n'avons plus qu'à la placer dans la timeline et voir ce que ça donne. Personnellement, je vais d'abord découper l'extrait afin de sélectionner plus aisément le morceau auquel je souhaite mettre un prompteur. Donc nous devons ajouter ces paroles. Libre de droit, générique libre de droit. Afin de pouvoir vous montrer plus de trucs, je vais volontairement placer ces paroles sur 2 lignes. Cliquez sur titre, nouveau titre, fixe par défaut, puis dans la boîte de dialogue, donnez un nom random à votre titre. Sur cette nouvelle interface, cliquez sur le petit T qui se situe juste là, recliquez dans la zone de vidéo pour faire apparaître un curseur, puis écrivez votre texte. Oui, non, mais moi c'est normal. Puis donnez le format que vous voulez adopter. Vous pouvez ensuite redimensionner votre texte ici, changer la position avec les valeurs X et Y, ajouter des contours extérieurs. Personnellement, j'aime bien mettre une valeur de 15. C'est le bon gros contour qui permet de rendre le texte bien visible. Bon, après, vous pouvez mettre d'autres valeurs que les miennes, hein, c'est juste que ce sera moins beau. Puis mettre la couleur que prendra votre texte au fur et à mesure de la chanson. Assurez-vous que la valeur type de fond soit plein et cliquez sur le rectangle juste en dessous, puis sélectionnez votre couleur. Ok. Vous pouvez fermer. Dans le panneau de gauche, vous pourrez constater qu'un nouvel élément s'est ajouté à votre projet. Il s'agit de votre titre. Nous allons créer un nouveau titre à partir de celui-là. Pourquoi me direz-vous ? Eh bien, j'ai la flemme de vous expliquer, mais vous allez comprendre. Clic droit sur votre élément, dupliquer. Puis double-clic sur la copie. Ici, vous allez juste changer la couleur de fond en blanc. Vous pouvez maintenant positionner vos éléments sur la timeline comme suit. Le texte coloré sur la piste vidéo 2, le texte en blanc sur la piste vidéo 3. Normalement, vous ne devriez plus du tout voir le texte coloré. Vous pouvez ensuite découper ces éléments afin de faire en sorte qu'ils n'apparaissent qu'au moment où l'on entend chanter « Libre de droit ». Et voici un élément que j'utilise beaucoup dans mes vidéos. Le cache-couleur. Tout en bas du panneau projet, il y a ce petit icône, nouvel élément. N'hésitez pas à élargir la zone projet si vous ne le trouvez pas, ça vous évitera de le chercher pendant des heures et non, ce n'est absolument pas du vécu, et sélectionnez cache couleur. Ok. Vous devez ensuite lui donner une couleur. Ce n'est absolument sans importance car cela n'apparaîtra pas sur votre vidéo, puis appelez-le comme vous voulez. À partir du panneau projet, glissez votre cache couleur sur la piste vidéo 4. Si vous n'avez pas de 4e piste vidéo, vous pouvez la créer en faisant un clic droit sur une de vos pistes vidéo et ajouter une piste. Ici, nous voyons uniquement votre cache. Le but du cache couleur est de masquer uniquement la première ligne de votre texte. Nous allons donc le redimensionner. Assurez-vous qu'il soit bien sélectionné à partir de la timeline, puis allez dans le panneau options d'effets. Si vous ne le trouvez pas, faites-le apparaître en cliquant sur effet, juste là. Faites dérouler les options à partir de trajectoire, décochez la case échelle uniforme, puis cliquez sur trajectoire afin de mettre ces petits trucs bleus qui permettront de redimensionner votre cache là, qui prend toute la place. Ça me semble être la bonne taille. Je vous présente votre cache couleur redimensionnée. Superposez votre cache sur la première ligne de texte afin de le masquer correctement et entièrement avec juste ce qu'il faut, puis ajouter un effet à votre cache de piste en tapant dans la barre de recherche des effets piste. Faites glisser l'effet incrustation cache de piste sur le texte écrit en blanc, c'est-à-dire celui qui se trouve sur la piste vidéo 3 si vous avez suivi jusque-là. Avec cet effet que nous appliquerons plus tard, le texte en blanc sera affiché tant que le cache sera par-dessus. Et ce même texte sera masqué si nous retirons le cache. Est-ce que c'est logique? Absolument pas, je trouve ça complètement con, c'est non intuitif au possible, ça demande une certaine gymnastique d'esprit, et si vous ne l'avez pas, vous pouvez toujours écrire à Adobe pour vous plaindre. Mais donc, mettez la vidéo en lecture, et dès que vous entendez les premières notes de chant,
On arrive plus facilement à les distinguer ici. Appuyez sur pause. Replacez la tête de lecture si besoin sur le tout début des paroles et sélectionnez votre cache à partir de la timeline. Cliquez sur le petit réveil qui se situe en phase de position pour faire apparaître une image clé. Vous ferez comprendre à Adobe que c'est à partir de ce moment que la trajectoire de ce cache va bouger. Encore faut-il définir une nouvelle position avec une autre image de clé. Reprenez la lecture et stoppez-la à nouveau quand les paroles s'arrêtent. Replacez encore la tête de lecture si besoin. Pour créer une nouvelle image clé, nous allons simplement changer les valeurs de la position. On pourrait le faire manuellement, mais je trouve ça moins précis. La trajectoire pourrait ne pas être tout à fait horizontale. N'oublions pas que nous devons faire un travail de pro, un travail propre. Le genre de travail que j'ai pour habitude d'appliquer sur l'ensemble de mes vidéos. Nous avons simplement à changer la valeur horizontale de la position. Il s'agit de cette valeur à gauche. Placez-vous dessus, une petite main va apparaître avec des flèches sur les côtés, laissez enfoncer le bouton gauche de la souris tout en glissant vers la droite. Vous verrez sur l'image que le cache va se déplacer. Déplacez-le donc ainsi jusqu'à laisser découvrir l'intégralité de la première ligne. Vos deux valeurs clés ont bien été créées. Sur la timeline, sélectionnez votre texte en blanc, sur la piste vidéo 3, et sous incrustation cache de piste, sélectionnez la piste vidéo où se situe le cache. Dans notre exemple, il s'agit de la 4. Remettez votre tête de lecture au début et... Libre de droit. Si comme moi, vous avez découpé vos pistes comme un sagouin, vous pourrez toujours les redécouper avec le cut. Et là, super bonus, je vais vous apprendre à mettre en place 2 lignes au prompteur et il faut un certain skill pour y arriver. Bah oui, si vous refaites la même chose, vous ne vous retrouverez qu'avec une seule ligne. Pour arriver à cela, il ne va pas falloir y arriver avec 4 pistes vidéo, mais avec 6. Je vous conseille de vous accrocher car là, ça va être hardcore. Mais pas avec moi. Avec moi, tout est toujours beaucoup plus simple. Créez vos pistes vidéo supplémentaires et faites un copier-coller, CTRL-C, CTRL-V, de vos textes colorés et en blanc. Placez le texte coloré sur la piste 2 et le texte en blanc sur la piste 5. Puis découpez vos éléments en fonction des paroles. Générique libre de droit. À partir de la timeline, double-cliquez sur votre texte coloré. Mettez-vous en mode sélection, cliquez sur votre texte pour le sélectionner, et faites un copier-coller, CTRL-C, CTRL-V. Vous aurez ainsi une copie parfaite de votre texte. Tellement parfaite que vous ne la verrez pas, car elle sera parfaitement superposée sur l'autre. Allez donc immédiatement changer sa valeur Y, vous pouvez vous appuyer sur Mes valeurs, et vous vous retrouverez avec ce résultat. Oui, ça rend toujours plus beau quand on prend Mes valeurs. Modifiez les paroles en fonction de la chanson, et fermez la fenêtre. À partir de la timeline, double-cliquez sur l'élément en piste vidéo 5, c'est-à-dire votre texte en blanc. Alors celui-là, on va pas le copier-coller, non, on va juste le déplacer. Sélectionnez-le de la même façon que vous avez sélectionné votre précédent élément, changez les paroles en fonction de la chanson et mettez exactement la même valeur entrée en Y afin qu'il se calque au pixel près sur votre texte coloré. Et fermez la fenêtre. Reprenez votre cache couleur, puis le placez sur la piste vidéo 6, puis redimensionnez-le et positionnez-le sur la deuxième ligne. Il y a juste à refaire les mêmes manipulations qu'avec la première ligne. Générique libre de droit. Bon, là le chanteur ici a décidé de changer son rythme dans le débit de ses paroles, nous obligeant ainsi à modifier la vitesse de notre prompteur. Il va falloir inclure de nouvelles images clés. D'abord faites réapparaître votre cache, ce sera plus simple pour travailler avec, puis en le sélectionnant à partir de la timeline et en cliquant sur trajectoire, vous pourrez toujours le repositionner à l'endroit qui vous convient pour que ça puisse coller aux paroles. Générique libre de... Dans notre exemple, on s'arrête au moment où l'on entend Libre 2. Donc repositionnons notre cache juste après Libre 2. On réécoute le tout. Générique libre de droit. Vous venez de constater comme moi l'accélération du prompteur jusqu'au mot 2 pour ralentir jusqu'à la fin du mot droit. Reprenez votre effet incrustation cache de piste sur la vidéo 5 pour le mettre en œuvre à partir de la piste 6. Réécoutons le tout. Générique libre de droit. Et c'est parfait! Il ne vous reste plus qu'à répéter le processus avec une chanson en entier pour ensuite vous lancer dans des soirées de karaoké endiablées où l'on s'ambiance comme des petits fous. Musique! Musique.
Oh, musique! Libre de droit. Générique libre de droit. Libre de droit. Cette chanson est à moi. YouTube l'enlève pas.